što ste došli. Ja sam Ana Marija Šarić, dolazim iz Zagreba, rođena sam 1990. i večeras ćete čuti dio mog opusa, pa počnemo. Intima. Gledam te i znam čega se bojiš. Osjećaš se golo. Tvoja tajna je otkrivena, intima je prolivena. Razmišljanja od straha satkana, bježiš, ali izlaz ne pronalaziš. U mračnu sobu se skrivaš, sad ništa ne vidiš. Ostaje samo on, goli primaran. Dobro poznat osjećaj, strah, hoćete. Iako ne želiš priznati, pružam ti ruku, uzalud, jer opet ćeš pobjeći. Mračna je noć. Noćas ogrnut ću se crnim plaštem. Krenut ću u pohod za davno puštenim krikom. Pratit će me zvijezde, mjesec bit će moj jedini drug. Zauvijek zametan je moj drug. Bez riječi kao šapat odlazim. Sad vjetar me nosi, u daleke davnine srljam. Bol, kraljica je moj snova. Mračna je noć, kuca tajni sad. Zbogom nema me, bio si mjeseče, dobar svat. Mrak. Vlastitom imaginacijom izluđen, iznova i iznova probuđen. U daljini čuješ korake, osjećaš po tijelu strane dodire. Srce kuca sve brže, a čuješ kako netko diše. Ležiš nepomično, moliš se da je nestvarno. Tad neka sjenka preleti u mraku, zaustavljaš svoju kretnju svaku. Samo zrak još iz tebe izlazi, ali tad opet netko prolazi. Tvoji pogledi nemirni i prestravljeni, u mraku bez ikog osamljeni. Laž. Ne, to nisu moje riječi, to nije moj smijeh. Dosta je pogleda lažnije, dosta je lažne ljubavi, kad su hladni pogledi. Mirne duše napuštam prijatelje, zanemarujem njihove želje. Zaboravljam, sve ostavljam. Plamen naš se gasi, oko mene su strani ljudi, strani glasi. A ja samo želim pogled iskren, bez laži, nimalo obojen, bez plastike, pa makar i od mene otuđen. Nakaze, gadne nakaze, dušu grizu. Ne znam otpustiti, pa sam im blizu. Ja stvarno samo san. Zašto uporno čekamo novi dan? Žurba je ta koja ubija. Iz čekanja rađa se frustracija. Poroke mnoge imamo. Na tren samo da se opustimo, raspali bi se kao karata kula, dok je adrenalina, život nije nula. Ljes. Posmrtna kola dolaze, ne znam više koga odvoza. Moja sjena, moj strah. Što se događa kad umremo? Kad puštamo te posljednji dah? Jel nas vidite vi gore? Zašto ponekad imamo noćne more? Jel to neoprost, mržnja, bijes? Hoće li prestati kad zatvori se ljes? Suze, utjeha, nema poruka, glava na jastuku, suza na obrazu, tuga je teška prtljaga, kao krojena rukom vraga. Spopada ujutro i navečer, nema roka trajanja,
bezbrojni jecaj, strah što će se dogoditi. Nepoznato je najveći neprijatelj, a zona komfora najbolji tješitelj. I tako nikad nećemo saznati što smo mogli postati zbog kilometara straha u našoj Lubanji. Srce, glava. Ostavi mi srce, sliku na papiru, ne da zaborav uzme moja sjećanja. Ukradi mi realnost, svijet mašte neka zavlada. Samo na tren neka bude moja istina. Kriza, pusta razmišljanja. Neznanje ubija, previše informacija raza. Kažeš trik, opsjena misli, nema više ničega, dok glava bjesomučno tumari. Strah. Gledam u ponor, ništavilo slika bezbrojne pejsaže. Visoke planine i strahopoštovanje, bezlične doline i nešto manje. Miš se sakrije u sjeno, strah prolazi kroz moje tijelo. Sjene prošlosti ruše priče budućnosti. Sjedim i gledam, pitam se do kad će me obuzimat ovaj strah. Ajmo na malo kraće. Devastacija. Radne akcije dovode do devastacije. Čovjek hoda, pogrbljen, blizu poda. Liže si rane, sanja sretnije dane. Konfuzija, trenutka iluzija. Ognjište. Koliko smo umorni, tužni, jadni, puni patnje, pitanja bez odgovora, nikuda ne vode. Samo jedan dan da u ovoj crnoj magli bude radostan. Svjetlost, čvrsto uporište, teško je kad čovjek izgubi ognjište. Teret, mori me, guši, taj teret me duši. Vrijeme prolazi, ja čekam. Zašto i šta, pojma nema. Tražim svoje mjesto, tražim bolje mjesto, tražim sebe, a vidim tebe. Njega, nju. Spavam noćas na tlu. U nadi da će doći spas, možda opet utvara, ali poznat glas. Pomalo hroma silueta nekog boljeg svijeta. Voda. Kad se dovoljno napiješ, u vodi ti je istina. Tražiš sveta mjesta, pratite vijugava cesta. Starmalo lice, krlju štubojice. Lažan osmijeh, iskren pogled. Plutamo nad oblacima, u vodi je istina. Sutra, tuga, udomaćena riječ patnika, sjaj zvijezda, krik radnika. Sutra, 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 danas je dan, sutra možda, a jednom će biti samo san. Nestat ćemo, prah postati, trag svijesti, jedino će ostati. Ograničenost. Smrt je vječna, poput oklopa. Ograničenost. Balkon. 3 kvadrata. Kad umremo, još manje, nitko ne shvaća. Zašto zemljom putujemo? Čemu se radujemo? Jel ovo sve mašta? Tijelo umire, dok duša vječna ostaje. Dođi,
Bježim kao zvijer ranjena, a samo želim mir. Jedan tren u tvom naručju. Onaj smiraj koji mi pružaš. Tišina. Udara jače od riječi. Dođi, ostani, snažno me zagrli. Život je prekratak za čekanje, kalkulacije. Dođi, sutra ćemo sve sjebati. Ali danas je sve što imamo. Jedan dan s tobom za mene je poseban. Noćas. Kradivac duša opsjenom i noćas vlada. Samo još malo, još ovaj put, još 501. put. Nikad dosta, puna usta, a zubi krvave. Šta je život kad smo raspadnuti? Raspuklo staklo ogledala. Nastavi niz, reda se prevara, reda se red. Čekamo šta ne znamo. Život je igra, prljava i slatka. Pobjednika nema jer na cilj stignemo svi. Kasnije ili prije, život je čudo, ali netko nije. Mir. Krijem se između šuma valova. Jece tako blagi tih. More ga zaglušuje. Čemu patnja? Čemu bol? Duša nikad nije umorna. Samo misli. Puste misli. Sumornu bitku vodi. Mir. Neka bude mir. Ali onda opet dosada. Krug. Dobro poznati krug. Mjena, a sve je isto. Nema svrhe. Loši smo đaci. Proći će i ovo. Ostati će ništa. Tek blaga sjena ovih vremena. Obzor. Lice skitnice. Tragač ljubavi. Još jedan obzor ide u nepovrat. Kraj puta stoji slika. Prašina je buta. Nježna glazba u pozadini svira. Odjednom bijesi nemoć. Otvara se nebo. Tlo podrhtava. Grmljavina nosi kišu. Koliko će još dana bez sunca proći? Košmar u glavi. Misli vrludaju. Ispod pokrivača. Uplašene oči skrivene. Pusti glas pa nek sve nestane. Ovo je zadnja i hvala vam što ste bili prisutni. Zaborav. Zaborav, grozna riječ. Možda inspiracija. Dana prošle. Otpalo lišće, sva ljeta i jeseni. Promrzli prsti usred zime. Trag smisla bez dijela ne ostaje. Nemir, suze, strah, zaboravi. Jednom će i sutra jučer postati. Hvala vam. Ja sam inače zamislila ovo čitanje poezije malo interaktivno, pa voljela bi ako ima neko još volje nešto pročitati, ispričati, pitati. Evo, ja sam tu, slušam, rado prepuštam mikrofon, kako god kome odgovara. Te mogu pitati jesi već negdje čitao? Ne, ovo mi je prvi put. Ljudi, jel bi još netko htio možda čitat, pričat, pitat? Ako ne, ja bi pročitala zadnji tekst. Živim kao mjesečar, moje noći su beskrajne. U svitanje zore pišem pismo bez adrese. Kome? Svim svojim ranama. Kraj priče dođe kad tad. Kao lopov što se iskrade, a nikad ga ne ulove. Crvotočina je načela naciju, ruje gadno i duboko. Ostajemo bez teksta, bez najbližih. Dobrodošli u novi svjetski poredak. Šta imamo? Zabavu za mase, kruha i igara. Svemogući Bog, internet. Potrošna roba, ličnosti bez karaktera.
zato što je čovjek konformist. Daj, jače, brže, još. Ništa nije sveto, samo jaši, a konj je umro već na početku utrke. Tako mu je suđeno, jer da je pametan, beskrajne livade i proplanci bili bi njegovi. Alegorija je samo za pametne. Gazi, tlači, jaši. Krvave oči i danas nas gledaju. Sutra će ti uzeti dijete, kuću, auto, stan. Naivan čovjek probudit će se nikad. Lopovi, eto šta smo. Jadni, gladni, ljubavi željni. Niske strasti. Nema povratka. Samo tupi koraci prema budućnosti. Šta smo stvorili? Šta će iza nas ostati? Praznina. Mi smo nacija koroninih svjedoka. Koračamo sporo ko teretni voz. Kuda idemo? Ne znamo. Ruše nam šume, rasprodaju zemlju, ostaje samo parola. Use nase i podase. Nismo za bolje, nego za kraj, jer jedino tad bit će duši našoj smiren. Odlično. Evo ljudi, to je to od mene za vas. Hvala vam puno što ste me poslušali i saslušali i želim vam ugodan ostatak večeri. Hvala.